Cartes sur table. Une émission proposée par Hype FM. Bonjour, vous êtes bien à Cartes sur table sur Hype FM. Vous avez écouté nos différents journaux, y compris le journal de la semaine de ce matin avec Henri Papazian. Vous savez donc que depuis mercredi, les militaires azéris ont violé les frontières de l'Arménie dans le Sunik, près du lac de Sevlich, et plus au nord, à proximité de Vardenis dans le Gahar-Kounik. Mais plus qu'une violation de frontières, il s'agit en l'occurrence d'une occupation de terrain, puisque les forces azéries ont pénétré en territoire arménien sur plus de 3 kilomètres, sans rencontrer la moindre résistance, et qu'ils y stationnent encore actuellement, occupant des lieux stratégiques, notamment pour l'alimentation en eau de Goris et Sissian. On s'interroge sur le rôle des forces d'interposition russes et sur l'absence des forces arméniennes. Une situation qui terrorise les habitants de la région, comme l'a indiqué le défenseur des droits, Arman Tatoyan. Une situation tendue qui s'internationalise puisque l'Arménie a officiellement demandé hier l'aide militaire de la Russie et que par ailleurs Nicole Pachinian a informé que la France était prête à envoyer une force militaire sous mandat de l'ONU si besoin. Et dans le même temps, l'Azerbaïdjan refuse toujours de libérer les prisonniers arméniens qu'elle détient depuis maintenant plus de 6 mois. Des prisonniers qui sont en fait des otages, puisque Bakou exige de nouvelles concessions de l'Arménie pour leur libération au goutte à goutte. Mardi 18 mai, à 16h30, un rassemblement est organisé à Paris devant l'Assemblée nationale à l'appel du CCAF pour demander justement l'intervention de la France pour leur libération. Une manifestation qui sera sans doute sous le feu de l'actualité dans le Sunik et le Gahar-Kounik également. Nous avons donc décidé avec nos invités de faire le point sur cette situation qualifiée d'explosive par les autorités arméniennes. Avec Mariette Garabedian, nous recevons ce matin Abraham Kasparian, journaliste et chroniqueur à Armen News TV, en direct de Yerevan, Arat Oranian, coprésident du CCAF, Jules Boyadjian, président du CDCA, Sacha Vété, président de la FRA Norserund, et Daniel Kazarian, député. Et nous allons partir tout de suite à Yerevan pour faire le point de la situation sur les frontières de ce samedi matin. Avec vous, Mariette Garabedian. Բարև սիրելի ունկնդիրներ, դուք կլսեք Cartes sur table հայտակիրը Մարիետ Կարապետյանի հետ, իմ գործընկերն է տաղավարի վրա Հարութ Մարտիրոսյանը։ Սիրելի ունկնդիրներ, մենք նախատեսած ենք մեր հայտակիրը հատկացնել հայ գերիներուն, որոնք Արցախի 44 օրյա պատերազմեն վերջ, այսինքն ավելի քան 6 ամիսներ կմնան Ադրբեջանի գերուժան մեջ։ Հակառակ նոյեմբեր 9-ին ստորագրված տխրահռչակ համաձայնության կետերուն։ Ադրբեջան ստորագրած է համաձայնագիրը ու անցած վրա են։ Նոյեմբեր 9-ի համաձայն երկու կողմերը պետք է կենային իրենց եղած գրավված սահմաններուն վրա։ Սակայն այդ եւս տեղի չունեցավ։ Գրավվեցին նոր տարածքներ՝ Հադրութի շրջան, Շուշին, Քարվաջար ու Լաչինի տարածքներ։ Ու հետո անընդհատ կփորձեն առաջանալ։ Ամեն անգամ նոր քարտեզներ Երևան հանելով, ուր կան հանքեր, ջրամբարներ, արոտավայրեր կամ պարզապես իրենց համար ռազմավարական նկատվող դիրքեր։ Այսօր ըստ սահմանադրության չունենք վարչապետ։ Վարչապետ Նիկոլ Փաշինյանը հրաժարված է, սակայն կշարունակի իր պաշտոնը։ Այս առիթեն օգտվելով եւ Արցախյան պատերազմը հաղթած Ադրբեջան կշտապե իրականացնել իրենց թուրանական վաղեմի երազը։ Թուրքիան կապել Ադրբեջանին անցնելով Նախիջևանեն, ոտնակոխ անելով Հայաստանի Հանրապետության սահմանները, մուտք գործելով Սյունյաց աշխարհ 3.5 կիլոմետր տարածությամբ, աչքը տնկելով Սևլիջի վրա, որը Հայաստանի Հանրապետության երկրորդ ջրային պաշարն է։ Եվ դեռ 3 օր է սահմանի վրա բանակցություններ կդարվին, այս անգամ եւս նոր քարտեզներով։ Ուր է մեր սահմանապահ զորքերը, որոնք են մեր հայրենիքի սահմանները, ուր են ռուս խաղաղապահ զորքերը։ Այս բոլորի մասին կխոսենք Աբրահամ Կասպարյանի հետ, Armnews TV-ի վերլուծաբանի հետ։ Ապա Ժուլ Բոյաջյան մեզ կներկայացնե ՀՅԴ հայտարարի հանձնախումբի տեսակետը եւ իրենց տարած ու տանելիք աշխատանքը թե Սյունիքի ոտնձգությունների վերաբերյալ եւ ինչպես նաեւ գերիներու ուղղությամբ իրենց աշխատանքները։ Ապա կապ կհաստատենք Տիկին Դանիել Ղազարյանին, ազգային ժողովի պատգամավոր, որը իր բողոքի ցայնը բարձրացուցած էր ազգային ժողովի ամբիոնեն։ Ապա ՀՅԴ Նորսերունդեն Սաշա Վետե մեզ կներկայացնե Նորսերունդի կերծվածքը հայ ժողովրդի այս դժվար օրերուն ապրածը եւ ինչ կնախատեսվե ապագայի համար։
Եվ ի վերջո Արա Թորանյան, CCIF-ի համանախագահ, մեզ կխոսե երեքշաբթի 18 մայիսին ազգային ժողովի առջև տեղի ունենալիք ցույցի մասին։ Սիրելի ունկնդիրներ, կապվենք անմիջապես Աբրահամ Կասպարյանի հետ, Armnews հեռուստաընկերության վերլուծաբանին։ Բարի եկած եք Աբրահամ Կասպարյան մեր եթերի վրա։ Բարև ձեզ, բարև ձեզ։ Աբրահամ Կասպարյան, խնդրեմ մեզ տեղեկացնեք, թե ինչպես Ադրբեջան մուտք գործեց Սյունիք եւ կրծավ 3.5 կիլոմետր հառաչխաղաց կարձանագրել։ Շատ բարի ողջունում եմ բոլորիդ, Կոչանում Ֆրանսիայությանը ամրապնդվել եւ պատրաստել շատ ավելի ցավոք սրտի ոչ բարենպաստ զարգացումների, որովհետեւ Ադրբեջանը իսկապես եկել եւ հասել է ոչ թե մեր սահման, այլ եկել եւ մտել է Հայաստանի Հանրապետության ինքնիշխանության տարածք եւ դրա պատասխանատուն ամբողջությամբ գործող իշխանությունն է, որովհետև նոյեմբերի 9-ի տխրահռչակ հայադավ հայտարարությունից հետո այս իշխանությունը որևէ լուրջ քայլ չի ձեռնարկել զինված ուժերի վերակազմավորման, գրեթե կրկնակի երկարած սահմանը Ադրբեջանի հետ կահավորելու ուղղությամբ ոչ մի աշխատանք չի տարել զորքերի վերաբաշխման առումով որևէ աշխատանք չի տարել եւ այսօր մենք կանգնած ենք լուրջ փաստի առաջ, որ թշնամի պետությունը, որի հետ գործող իշխանությունը փորձում էր ինչ-որ սիրախաղի մեջ մտնել եւ հույսեր էր փայփայում կամ փառատույկ էր տվել այն փաստի վրա, որ հնարավոր է ինչ-որ խաղաղության չասեն, բայց հարաբերությունների կարգավորման ինչ-որ համաձայնագիր ստորագրվի, իջիկ դարձան այդ ամբողջը, որովհետեւ Ադրբեջանի ֆաշիստական բնույթը, Ադրբեջանի նացիստական էությունը ի սկզբանե պարզ էր եւ այս պատերազմի ընթացքում դա մենք տեսանք ականատես եղանք բոլորս եւ Ադրբեջանը այն պետությունն է, որը մեղմ ասած անտեսում է եւ հաշվի չի առնում միջազգային որևէ պայմանագիր, միջազգային իրավունքի որևէ նորմ, միջպետական հարաբերությունների հաստատման հարցում որևէ պրոտոկոլ եւ որևէ ընդունված կարգ այլապես նույնիսկ եթե մենք իրերը ընդունենք այնպես ինչպես կան նոյեմբերի 9-ի հայտարարությամբ, նոյեմբերի 9-ի հայտարարությամբ ասվում է, որ ճանապարհային հստակ քարտեզ չկա, բայց կետեր կան, որոշ որ ռազմագետների վերադարձի խնդիրը պիտի լուծվի եւ զորքերի տեղաբաշխման հետ կապված որոշ նրբություններ կան։ Հիմա հարությունը գիտե այն ամեն ինչ նոյեմբերի 9-ի հայտարարությամբ պաշտոնապես ասվել է, բայց ոչ ոք չգիտե, թե ինչ հնարավոր գաղտնի կամ թաքուն պայմանավորվածության մեջ են եղել ազգակործան քաղաքականությամբ աչքի ընկնող Նիկոլ Փաշինյանը եւ Իլհամ Ալիևը։ Այսինքն երկուսի միջև կա պայմանավորվածություն, որը թաքուն է պահվում, որի մասին չի խոսվել եւ որը բարբերաբար Ադրբեջանի նախագահը փորձում է օգտագործել Հայաստանի սուվերենիտետը, ինքնիշխանությունը ոտնահարելով, թե չկա այդպիսի բան։ Եթե չկա այդպիսի բան, ուրեմն սա բացահայտ ճշտամանք է եւ բացահայտ պատերազմ մեկ այլ սուվերեն պետության, խոսքը Հայաստանի Հանրապետության մասին, որովհետեւ օրը ցերեկով գալիս ճշտամի պետության, օտար պետության զորքը մտնում է քո տարածք եւ դու չես պատասխանում։ Երբ չես պատասխանում, նշանակում է երկու տարբերակ կա։ Կամ դու ունես պայմանավորվածություն, որ Սյունիքով պիտի տրամադրես միջանցք ճշտամի պետությանը, փոխարենը պիտի ստանաս քո ռազմագերիներին եւ այս պարագայում Իլհամ Ալիևը օգտվելով հանգամանքից, որ Հայաստանի Հանրապետությունը չունի վարչապետ, այլ մի վարչապետի ժամանակավոր պաշտոնակատար, սեղմում է այդ կոշտուկի վրա եւ փորձում է հնարավորինս շատ ավելի մեծ այսպես առավելություններ ունենալ, մինչեւ Հայաստանում կկատարվի ընտրությունը եւ ինչ կլինի, որովհետեւ նույն Ադրբեջանում շատ լավ հասկանում են, որ Նիկոլ Փաշինյանը չունի լեգիտիմության այն պաշարը, որ երբեմնի դրոշակ էր դարձել նաեւ ասում են, որ ես ժողովրդի կողմից ընտրված եմ այդ պատճառով, ինչպես ուզենք կբանակցենք եւ դրա հետևանքը մենք տեսանք Արցախի մեծ մասի կորուստը, Իլհամ Ալիևը շատ լավ գիտակցում է դա, շատ լավ տեսնում է եւ փորձում է մաքսիմալ առավելագույն օգուտներ քաղել քաոսային այն վիճակից, որ ստեղծվել է Հայաստանում։ Հայաստանում նա շատ վատ դրություն է ինչ առումով։ Առաջին, կենտրոնական իշխանությունը չի տիրապետում վիճակին, երկրորդ, կենտրոնական իշխանությունը չունի լիակատար վերահսկողություն տարածքային կառավարման մարմինների, իրական ինքնակառավարման մարմինների գործողությունների նկատմամբ,
Երրորդ, պաշտպանական համակարգը այնքան համալրված չէ համապատասխան գործիքակազմով, որ իրեն հնարավորություն կտա կատարել սահմանադրությամբ իր պարտականությունները եւ առաքելությունը պաշտպանել երկրի սահմանները ոտնձգություններից եւ տարածքային ամբողջականության պահպանումը։ Չորրորդ եւ ամենակարևորը ներսում ներքաղաքական իրադարձությունները լիակատար այսպես աջակցող ֆոն չեն ապահովում երկրի ղեկավարության համար եւ նրան լրացուցիչ հաղթաթուղթ չեն տալիս բանակցության առումով, որովհետեւ Հայաստանի ընդդիմությունը մեղմ ասած չի հավատում եւ չի վստահում կապիտուլյացիա ստորագրած իշխանությանը եւ նրան չի լիազորում ոչ պաշտոնապես եմ ասում, ոչ ֆորմալ առումով չի լիազորում բանակցել թշնամու հետ, որովհետեւ այդ բանակցությունները, ինչպես մենք տեսանք, տարել են զախորման եւ վերել են կապիտուլյացիայի։ Այս 4 հիմնական պատճառներն են, որոնց վրա խաղալով նաեւ Ադրբեջանը փորձում է անել այն նույնը, ինչ 92-93 թվականին հայկական կողմն էր անում եւ Ադրբեջանում քաղաքացիական պատերազմ էր գրեթե HB-ի կառավարման տարիները գուցե հիշեք եւ հայկական կողմը օգտվեց այդ հանգամանքից։ Հիմա ցավոք սրտի Հայաստանում այդպիսի վիճակ եւ իշխանությունը ունի լեգիտիմության այն պաշարը, որ ուներ երբեմն չի վայելում աջակցություն իր բառած քաղաքական կուրսը ընդունելի չէ նվազագույնը հայության մեծ մասի համար, ել չեմ խոսում Հայաստանի Հանրապետության քաղաքացիների եւ քաղաքական ուժերի, համազգային կառույցների, պետական կառույցների գրեթե մեծամասնության համար ընդունելի չէ այս բառած քաղաքականությունը եւ հիմա մենք հայտնվել ենք շատ կազուսային վիճակում, երբ իշխանությունը չունենալով մեծ հաշվով լեգիտիմություն, բայց ունենալով իրավական լեգալ կարգավիճակ ինքը բանակցում է կամ փորձում է բանակցել մի հարցի շուրջ, որը ավելի շատ վնաս է բերում եւ վտանգ է բերում Հայաստանի Հանրապետության անվտանգությանը, քան կանխում է այդ ռիսկերը կամ այդ դժվարությունները։ Աբրահամ Կասպարյան, նոյեմբեր 9-ի տխրահռչակ համաձայնագրեն վերջ Ադրբեջանին պետք է տրվեր հաղորդակցական միջոցներ, այսինքն ճանապարհներ, երկաթուղի, օդային ճանապարհներ եւ այլն։ Սակայն այսօր կտեսնենք, որ այսինքն Սյունիքի տարածքի հարց չկար։ Որ քարտեզով կտարվին այսօրվա բանակցություններ, որովհետև տագավին կտարվին բանակցություններ, եւ ընդհանրապես ինչու բանակցել համաձայնությունը խախտած կողմի հետ։ Սկսեմ երկրորդ հարցից, ինչու բանակցել համաձայնությունը խախտած երկրորդ կողմի, որովհետև Հայաստանում մենք չունենք բանակցող։ Հայաստանում գլխավոր բանակցողը չունի բանակցային որևէ առավելություն, որևէ առաքելություն, առհասարակ, որովհետև հենց այդ իշխանությունը գնում է բանակցության, Հայաստանի անվտանգությունը ավելի վտանգի տակ է լինում։ Ինչու չեն կատարվում պայմանագրով նոյեմբերի 9-ի հայտարարության, տխրահռչակ հայտարարությամբ ամրագրված դրույթները, մենք եկեք չմոռանանք, որ նույն պատերազմից հետո Ադրբեջանը նույնպես շփոթված էր ռազմական առումով։ Բայց Ադրբեջանը անցած 6 ամիսների ընթացքում կարողացավ վերակազմավորել իր զորքերը, կարողացավ հաղթահարել արսենալ չունենալու ճգնաժամը եւ 6 ամսվա կտրվածքով կարողացավ դիրքավորվել, ինչպես իրենց արտգործնախարարությունները իրենք հայտարարության մեջ նշել, շատ պարզ ասել էին, որ պայմանավորված եղանակային պայմաններով Քարվաճարի շրջանում, Քալբաջարի շրջանում մինչև Քաշաթաղ իրենք իրենց զորքերի վերաբաշխում կատարեցին։ Իսկ մենք ինչ այս իշխանությունը ինչ արեց անցած 6 ամիսների ընթացքում, բացի արդարանալը, բացի ասելը, որ Շուշին դժբախտ եւ դժգույն քաղաք է, եւ բացի Հայաստանի Հանրապետության եւ Արցախի Հանրապետության շահերը չսպասարկելը։ Իրենք ոչ մի բան չարեցին, փոխարենը դիսկուրսը, խոսույթը դարձյալ տեղափոխեցին ներքին դաշտ եւ դարձյալ սկսեցին մեղադրել նախկիններին իրենց գործած ավերածությունների, այսպես ասած, համար եւ փորձեցին պարզապես ժամանակ ձգել, ժամանակ շահել վերարտադրվելու իշխանությունը։ Այս ընթացքում իրենց բոլոր քարոզչամիցենաները ընդհանրապես զբաղվել են մեկ գործով, ինչպես ոչ թե արդարացնել իրենց ներկայությունը իշխանությունում, այլ ինչպես վատաբանել բոլոր պոտենցիալ տեխնացուներին, որոնք հնարավոր է առաջիկա արտահայտ խորհրդանական ընտրություններում մասնակցել։ Դա է եղել իրենց խնդիրը, այլապես բանակի համալրում,
զինված ուժերի վերակազմավորում, սահմանային զորքերի վերակազմավորում։ Մենք չգիտեմ որքան տեղյակ եք թե ոչ, բայց այս կապիտուլյացիոն պայմանագրի կամ հայտարարության ամենադժբախտ եւ դժգույն կետը հենց այն է, որ եթե մենք նախկինում Ադրբեջանի հետ ունեինք 285 կիլոմետր երկարությամբ սահման, ապա նոյեմբերի 9-ի տխրահարճակ հայտարարությունից հետո գրեթե կրկնապատկվեց այդ սահմանը եւ այսօրվա դրությամբ մենք 500 կիլոմետր երկարությամբ սահման ունենք Ադրբեջանի հետ։ Եվ դուք պատկերացրեք 5000 նվազագույնը ոչ պաշտոնական տվյալներով զոհ տված զինված ուժերը ինչպես պիտի կարողանան չվերակազմավորված այդ 500 կիլոմետր երկարությամբ սահմանը պահել։ Պարզ է, որ մենք պիտի հայտնվեինք նման վիճակի առաջ եւ պարզից էլ պարզ էր, որ նույնիսկ նոյեմբերի 9-ից հետո նոյեմբերի 10-ից իշխանությունը պիտի զբաղվեր ռազմաքաղաքական անվտանգության ամրապնդման գործերով, ինչը բնականաբար չի արել դա։ Եվ այսօր, որ Ադրբեջանը մտնում է Սև լիճ, չգիտեմ որքան տեղյակ եք, ադրբեջանական զինված ուժերի 3 մտել են արդեն Վարդենիսի Բերին շորժա շրջան։ Ինչ է Աբրահամ, ինչ է Սև լիճի եւ Վարդենիսի այդ շրջանի ռազմավարական կարեւորությունը թե Հայաստանի համար եւ թե Ադրբեջանի։ Երկուսի համար մեծ նշանակություն ունի, բնականաբար դա բոլոր քարտեզներով այդ չեմ խոսում պատմական, քաղաքական բոլոր առումներով դա Հայաստանի Հանրապետության ինքնիշխան պետության սահմանն է։ Սև լիճից սկսած Սև լիճը ոռոգման համար ամենամեծ աղբյուրն է հարավային շրջանի, այսպես ասեմ։ Գորիսից մեծ իշխանասար 15 կիլոմետր հեռավորության վրա է գտնվում եւ այդ իշխանասարը, որտեղ մտել էին ադրբեջանական զինվորականները օրը ցերեկով, մտել եւ նստել գրավել էին, ասել էին սա մեծ տարածքն է եւ Հայաստանը տեսնելով այդ ամենը ընդհանրապես հիմար հայտարարությունների մակարդակով, ապոլիտիկ հայտարարությունների մակարդակով կանգնում ասում են գործող իշխանության ներկայացուցիչները, թե սար է, միշտար է, ինչ տարբերություն այս միշտարն էլ տանք։ Եվ սա ասում է այն իշխանությունը, որ 2016-ի ապրիլի քարորիայի ժամանակ եւ LLPP բարձունքը անցավ հակառակորդի կամ թշնամու տիրապետության տակ եւ Հայաստանը մտնելով 4 օր պատերազմի մեջ Արցախը այսպես ասենք մենք հաղթեցինք վերջում այդ պատերազմում, այո, քիչ կորուստներով համեմատաբար քան Ադրբեջանը եւ քիչ ռազմական տեխնիկայի կորուստով քան Ադրբեջանը, մենք ունեցել ենք 105 զոհ, այնինչ Ադրբեջանը ոչ պաշտոնական տվյալներով 2000-ից ավելի սպանված է ունեցել, մենք կորցրել ենք 800 հեկտար տարածք, որը հետո պարզվեց 800 հեկտար չէ, այլ 400 հեկտար է, եւ այսօրվա իշխանությունը, որ այն ժամանակ ընդդիմություն էր, կոկորդ էր ճղում, կուրսկ էր ծեծում, որ տեսեք հայրենիք եք վաճառել։ Հիմա մարդիկ պարզապես օրը ցերեկով կանգնում են Հայաստանը գործանում եւ ասում են դե ինչ է եղել, մի բարձունք է, մի բարձունք այս կողմ, մի բարձունք այն կողմ։ Եվ սա ասում է այն իշխանությունը, որ Արցախի 73.5%-ը հանձնել թշնամուն, Սյունիքի եւ Եղարքունիքի ռազմավարական բարձունքները հենց այնպես անարյուն հանձնեց թշնամուն եւ այսօր իրենք դիսկուրսում փորձում են մեծ համոզել, որ այն ինչ տեղի է ունենում նորմալ process է, Ադրբեջանը եկել է իր քարտեզներով եւ ուզում են վերականգնել խորհրդային Ադրբեջանի ու խորհրդային Հայաստանի միջև գոյություն ունեցող, այսպես ասենք, իրական սահմանը։ Սև լիճ եւ ընդհանրապես ջրային ռեսուրսների նկատմամբ Ադրբեջանի վերահսկողությունը արդեն իսկ մենք դրա վատ հետևանքները զգում ենք։ Արդեն իսկ 300-ից ավելի մեր հայրենակից աղիքային ինֆեկցիայի է ստացել զուտ այն պատճառով, որ Սև լիճը, որը այսպես ասեմ հարավային մեր Սիսիան քաղաքի ջրային մատակարարներից մեկն է նաեւ 300-ից ավելի աղիքային ինֆեկցիայով հիվանդացած մարդիկ ունենք եւ այդ ինչը հայտնվել է Ադրբեջանի հսկողության տակ, դուք պատկերացնում եք սրա հետևանքները։ Աբրահամ Գասպարյան, մինչև հունիս 20, մինչև ապագա խորհրդարանական ընտրություններ կան ավելի քան 1 ամիս։ Եթե դեպքերը այս տեսակով առաջանան եւ օրեցօր թշնամին մուտք գործե մեր երկիրը, դեռ շատ բան գրնանք կորցնել։ Թուրքիան ունի իր երկարաժամկետ ճանապարհային քարտեզը, որը կսկսի փանթուրանական քաղաքականությունն, իսկ մենք մեր պետականությունը կորսնցնելու վտանգի տակ ենք այսօր։ Այո։
ինչ պետք է անել, ինչ կարելի է պատահել մինչև հունիս 20-ը։ Անկեղծ ասած, ես երևի այն հազվագյուտ մարդկանցից էի, այն հազվագյուտ քաղաքական process-ներում ընդհանրապես ներգրաված մարդկանցից մեկն էի, որովհետև մենք շատ լավ հասկանում ենք, որ լրատվական վերլուծական աշխատանքը ինքը նույնպես քաղաքական process է, որ առաջիններից էի, որ կանգնեցի եւ ասացի պետք է բոյկոտել այն ընտրությունը, որը կկոչվի արտահերթ թե հերթական, որին կմասնակցի անձամբ Նիկոլ Փաշինյանը, որը ստորագրել է կապիտուլյացիոն պայմանագիր կամ հայտարարություն։ Չի կարելի կապիտուլյացիա ստորագրած մարդու հետ գնալ ընտրության։ Դա նշանակում է, որ մենք լեգիտիմացնում ենք, օրինականացնում ենք այն մարդուն եւ ընդունում ենք այսպես թե այնպես իր հետ ընդհանուր խաղի մեջ մտնելու կանոնները։ Եվ դու քաղաքականության մեջ մտնում ես խաղի մեջ եւ ընդունում ես այդ կանոնները, նշանակում է, որ արդյունքները պարտադիր պիտի ընդունես։ Իսկ որևէ երաշխիք, որևէ մեկը կարող է տալ, որ Նիկոլ Փաշինյանը չի դիմելու ընտրակեղծիքների վարչական ռեսուրսը չի չարաշահելու, ընտրակեղծիքների չի դիմելու։ Իհարկե ոչ, արդեն իսկ այդ ամբողջը մենք տեսել ենք, մենք զգում ենք քրեական հեղինակություններից, թաղային հեղինակություններից սկսած։ Մինչև պետական ռեսուրսի չարաշահումը Նիկոլ Փաշինյանը օգտագործում է վերարտադրվելու համար։ Իսկ դա նշանակելու է աղետ Հայաստանի եւ հայ ժողովրդի համար, եթե այս իշխանությունը եւս մեկ անգամ վերարտադրվի։ Կա քաղաքականության մեջ բարձ օրենք, բարձ ճշմարտություն, պարտված իշխանությունը պիտի հեռանա, խնդրեմ բացեք համաշխարհային պատմությունը։ Դա նույնն է, ինչ 45 թվականի մայիսի 9-ից հետո Ադոլֆ Հիտլերը կանգներ եւ ասեր. ես չէի մեղավոր, Վերմախտն էր մեղավոր, որ Գերմանիան պարտություն կրեց, կամ Մեծ Բրիտանիայի նման կայսրությունը Չերչիլը պատերազմ է հաղթում, բայց դրանից հետո հրաժարական է տալիս եւ բրիտանական հասարակությունը դա նորմալ է ընդունում։ Ինչ տրամաբանություն է սա։ Դու պարտվել ես, երկիր ես հանձնել, երկրի անվտանգության բանալիներ ես հանձնել, երկրի անվտանգություն ես քայքայել, տարածաշրջանում Հայաստանը թելադրող ուժից դարձել է գործիք եւ ոչ թե գործոն, դու պարտավոր ես հեռանալ եւ քաղաքական ուժերը բոլոր պարտավոր էին գիտակցել այս հանգամանքը եւ հասնել հաջողության նրա իշխանությունից զրկելուն պիտի հասնեին այո փորձեցին չստացվեց չունեցան հասարակական աջակցություն բայց չեմ կարծում որ ընտրությունը լավագույն մեթոդն է Նիկոլ Փաշինյանի հետ ընտրության գնալու քայլը լավագույն մեթոդն է Հայաստանում ստեղծված կոլապսային վիճակը փրկելու Մենք այսօր շատ լուրջ խնդրի առաջ ենք կանգնած։ Մեր անվտանգային համակարգը ներսում քայքայված է։ Մենք բանակցող չունենք, թշնամին եկել մտել է Սյունիք եւ Գեղարքունիք։ Եվ այս իշխանությունը, որը փորձում է ամեն ինչ անել, որպեսզի Ռուսաստանին ներքաշի հերթական պատերազմի մեջ, դա շատ վտանգավոր եւ աղետալի հետևանքներ կարող է ունենալ մեր պետության համար։ Ֆրանսիայի նախագահ Էմանուել Մակրոնի հայտարարությունը այո հաշվի առնելով նաև Մինսկի խմբի մյուս երկու համանախագահող երկրների հայտարարությունները ֆիկտիվ ձևական հայտարարությունները որ մենք կոչ ենք անում որ Ադրբեջանը դուրս գա դա խնդրի լուծում չէ որովհետև Ադրբեջանն ու Թուրքիան սովորաբար մենք գիտենք պատմությունից իրենք որևէ ուշադրություն չեն դարձնում պատմական փաստաթղթերին պայմանագրերին չգիտեմ հայտարարությունների իրենք առաջնորդվում են պրագմատիկ 4 պետական շահով Այո, բայց այս միջազգային պետությունները Եվրոպան Մինսկի համանախագահությունը կրնան որևէ դեր խաղալ եւ միջամտել գոնե սահմանները պաշտպանելու իմաստով Գիտեք, դա նույնպես վտանգավոր քայլ է, որովհետև Հայաստանը ինքը պիտի պաշտպանի իր սահմանները եւ ոչ թե ինչ-որ մեկից ակնկալի ինչ-որ բան։ Այո, բայց այսօր նշանակում որ Հայաստանը ՀԱՊԿ-ից ինչ-որ ակնկալիք ունի։ Հայաստանը պիտի լինի այնքան ուժեղ, եկեք հիշենք 2016-ի ապրիլը, երբ որ պատերազմ էր, բայց Հայաստանը կարողացավ 4 օրում խնդիր լուծել առանց դիմելու ՀԱՊԿ-ին։ Եվ այստեղ մի ուրիշ մանիպուլյացիոն քայլ կա։ Հայաստանը այսօր դիմել է ՀԱՊԿ-ին ոչ թե կանոնադրության 4-րդ հոդվածով, այսինքն ՆԱՏՕ-ի համարժեք 5-րդ հոդվածով, որ ՀԱՊԿ դաշնակից պետությունները միջամտեն այս գործողություններին եւ պաշտպանեն Հայաստանի անվտանգությունը, այլ երկրորդ հոդվածով,
որն ինչը նշանակում է խորհրդակցություններ հրավիրել իրենց հետ։ Նույն ավանտյուրան, նույն սխալը Նիկոլ Փաշինյանը եւ իր ուսապարկերի խունտան արեցին հոկտեմբերի 5-ին եւ 6-ին, երբ որ Ռուսաստանի նախագահ Վլադիմիր Պուտինը առաջարկել էր դադարեցնել պատերազմական գործողությունները եւ նստել բանակցությունների սեղան։ Դրանից միայն 14 օր հետո էր, որ Նիկոլ Փաշինյանը բարեհաճեց Ռուսաստանին դիմել որպես ռազմավարական դաշնակցի, ընդ որում ոչ թե օգնություն տրամադրելու եւ միջամտելու, այլ խորհրդակցություններ անցկացնելու։ Այսինքն մենք գործ ունենք մի մարդու հետ, որը նվազագույնը չի տիրապետում իրավիճակին, որը նվազագույնը չի հասկանում եւ չի գիտակցում անվտանգային մարտահրավերները եւ լուրջ խնդիրները, որը Հայաստանի գլխին կանգնած են, եւ այսօր մենք իրապես կանգնած ենք Սյունիքը Հայաստանից փոկելու, Սյունիքը Ադրբեջանի հսկողության տակ անցնելու վտանգի առաջ եւ սրան վարկյան առաջ պետք է իհարկե լուծում տրվի։ Ես շատ լավ հասկանում եմ, որ տարածաշրջանի պետություններից Ռուսաստանից մինչև Իրան չպետք է դրագնահատել նրա դերակատար մարզերը։ Միջազգային դերակատարներից Ֆրանսիա, Միացյալ Նահանգներին ձեռնտու չէ նմանատիպ պայմաններում, այսպես թե այնպես հարցը լուծել ի վնաս Հայաստանի անվտանգության։ Դա հասկանալի է, դա անկալելի է, բայց եկեք չմոռանանք, որ Ֆրանսիա, Միացյալ Նահանգները, Ռուսաստանը մեր տարածաշրջանում չեն, մեր հարևանները չեն, եւ իրենք գյուղերի մակարդակով, գյուղերի բնակչության մակարդակով այդ վտանգը չեն զգում, չեն տեսնում։ Շուռնուխի դեպքերը եկեք չմոռանանք առաջին ազդանշանն էին, որ մեզ համար պետք է լիներ լուրջ սիգնալ, լուրջ ազդանշան, որ Ադրբեջանը չի կանգնում, որևէ ուժ այսօր չի կարողանում Ադրբեջանին ստիպել չմտնել, չտրորել Հայաստանի Հանրապետության տարածքը։ Ես անկեղծ ասած որևէ ուժի միջազգային չեմ մեղադրում, որովհետև կարծում եմ, որ յուրաքանչյուր պետություն ինքը պիտի ապահովի իր ռազմական եւ քաղաքական անվտանգությունը։ Ինքը պիտի կարողանա խնդիրը լուծել։ Ինքը պիտի կարողանա իր դաշնակիցների հետ այդ խնդրին լուծում տալ։ Աբրահամ Կասպարյան, ձեր կարծիքով Սփյուռքի մեր կառույցները ինչպես կրնան դերակատար լալ հանգուցալուծելու մեր հայրենիքի առջև դրված բազմատեսակ հարցերը։ Կարծում եմ այս պայդրությամբ, եթե կարճ հակիրճ փորձեմ ասել, այս պայդրությամբ առաջնային խնդիր է բոլոր մայրաքաղաքներում, որոշումների ընդունման համաշխարհային մայրաքաղաքներում, որտեղ կան ազդեցության լծակներ Ադրբեջանի ագրեսիան կասեցնելու համար, լոբիստական գործունեություն գրասենյակային պայքար թե փողոցային պայքար, պետք է հասնել նրան, որ հերթական անգամ ադրբեջանական ոտնձգությունները Հայաստանի ինքնիշխանության նկատմամբ դադարեցվեն, ցույցերի միջոցով, թե լոբինգի միջոցով դա պիտի արվի, սա մեկ առաջին ֆրոնտ, զուգահեռ ամեն ինչ պետք է անել, ամեն ինչ վարքյան առաջ ձերբազատվելու այն իշխանությունից, որը կոչվում է Փաշինյանական աղանդ, որը չարիք է դարձել Հայաստանի Հանրապետության անվտանգության, տարածքային ամբողջության եւ ինքնիշխանության համար։ Վարքյան առաջ պետք է ձերբազատվել այս իշխանությունից, որովհետեւ չունի որևէ դիմադրողականության ուժ, չունի որևէ իմունիտետ երկիրը պահելու, բանակցելու, կապիտուլյացիա ստորագրած թիմը չի կարող իրեն կապիտուլյացիա պարտադրածի հետ եւս մեկ անգամ եւս մեկ ռաունդ մտնել բանակցությունների մեջ։ Սա լոջիկից դուրս է, սա քաղաքական տրամաբանությունից դուրս է եւ ավելի շատ երկիրը տանում է կործանամ։ Ուստի եւ կարծում եմ Սփյուռքի դերակատարումը այստեղ լինելու է երկու ֆրոնտով, ամեն ինչ անել ձերբազատվելու առաջին հերթին ադրբեջանական ագրեսիայից եւ ճնշում գործադրելով որոշումների ընդունման համաշխարհային մայրաքաղաքների վրա, որպեսզի ստիպեն Ադրբեջանին հետ կանգնել, սա առաջին, եւ երկրորդը ներ հայկական մակարդակով դինդ մնալ, տոկուն մնալ, չհուսահատվել, այս բոլոր խնդիրների լուծումները կան, ես վստահեցնում եմ, որ կան լուծումներ, այնպես չէ, որ Հայաստանը կորած է կամ մենք չունենք դիմադրողականություն, մնացել է դիմադրողականություն, ուղղակի այս իշխանությունը շարունակում է մսխել այդ դիմադրողականությունը եւ մեզ կանգնեցնել շատ ավելի անկանխատեսելի վտանգներով լի վիճակի առաջ։ Շատ շնորհակալ եմ Աբրահամ Կասպարյան այս հետաքրքիր տեղեկությունների համար եւ ցտեսություն։ Խոսքս փոխանցեմ Հարութ Մարտիրոսյանին։
Chers auditeurs, merci d'être toujours sur Cartes sur table. Vous venez d'entendre Abraham Kasparian qui a fait un point sur la situation. Nous avons maintenant en ligne Jules Boyadjian, le président du CDCA. Jules Boyadjian, bonjour. Bonjour. Alors, vous avez entendu Abraham Kasparian qui a fait une analyse assez grave de la situation. Quelle est, votre analyse de la situation en Arménie? Car ici, on ne parle plus de l'Artsakh, mais de l'intégrité territoriale de l'Arménie. Tout d'abord, permettez-moi d'avoir un message, d'avoir un sentiment pour le cauchemar que vivent nos compatriotes arméniens du Sunnique qui se sentent abandonnés depuis plusieurs mois, qui se sentent tant et si bien abandonnés qu'ils se sont même organisés en formation politique pour exister dans le débat public, et qui aujourd'hui voient leurs pires craintes qu'ils avaient formulées, verbalisées, exprimées de manière assez claire, avérées être réelles. Et donc ils sont extrêmement préoccupés, ils vivent un cauchemar. Et je pense qu'aujourd'hui, nous devons prendre la mesure de l'extraordinaire gravité de la situation dans laquelle ils sont. Le deuxième point, c'est que force est de constater que certains choix qui ont été opérés depuis ces derniers mois, ont eu un certain nombre de conséquences qu'il faut préciser. Pendant la guerre d'Artsakh, pendant la guerre de l'automne dernier, on avait souligné qu'il y avait un certain nombre de leviers de la défense arménienne, qu'il s'agisse de l'armée de métier qui était restée en Arménie, qu'il s'agisse des Iskander qui sont des armes puissantes qui ont été fournies par la Russie, qui n'avaient pas été utilisées au motif que ces armes devaient être stationnées en Arménie, que l'armée de métier était stationnée en Arménie. C'est la raison pour laquelle, quand vous allez au Yerapelur, les tombes que vous voyez sont toutes des personnes qui sont nées entre 99, 2000 et 2001, parce qu'en fait, ce sont les appelés qui ont défendu l'Artsakh. Et nous avions dit à l'époque que c'était non seulement une faute morale, mais que c'était une faute stratégique. Une faute stratégique parce qu'à un moment donné, il y a un premier ministre arménien, un dirigeant de l'Arménie, qui a fait une hiérarchie dans l'Irgir, qui a hiérarchisé dans la patrie ce qui pouvait être défendu, ce qui devait être absolument préservé. Et nous avions indiqué que c'était non seulement une faute morale, mais que c'était une faute stratégique, parce qu'en raison de la situation géographique et en raison même de la nature de nos opposants qui sont des carnivores, et des carnivores, quand ça mange de la viande, ça en veut encore davantage. Il fallait absolument considérer que l'Artsakh et l'Arménie formaient un tout. Et ce qui s'est passé se passa, c'est-à-dire que l'Artsakh est non seulement une sécurité pour les Artsakiotes, mais également pour les Arméniens d'Arménie. Et ce qui devait se passer se passa, à savoir désormais des attaques dans le Sunnique. Ça, c'est la première faute stratégique. La deuxième chose, et il faut dire, on est dans un moment de vérité, je crois qu'il faut dire les choses comme elles sont. Nicole Pachinian a souhaité se maintenir à l'issue de la défaite. Il a dû se maintenir, donc il y a eu quelque chose d'assez naturel qui s'est construit. Si lui-même n'avait pas à se transformer, si lui-même n'avait pas à quitter ses fonctions, c'est donc qu'il a dû rechercher un certain nombre de causes à la défaite. Donc ça a été l'armée arménienne qui a été attaquée, qui a été décapitée, et puis ça a été les alliés russes qui ont été attaqués, puis ça a été une attaque par rapport à le caractère inopérant des Iskander, qui n'étaient que des propos qui visaient à se déculpabiliser et à justifier son maintien en poste. Et donc, on se retrouve dans une situation où, effectivement, quelques semaines plus tard, lorsque les Azerbaïdjanais veulent attaquer, veulent entrer sur le territoire, on ne leur oppose aucune forme de résistance. On n'est pas confronté dans une situation où on a une guerre qui est conduite par la Turquie avec les techniques de l'OTAN, ce qui s'est passé en Artsakh. Non, on est juste sur une offensive, une avancée, sans résistance, parce que l'armée a été décapitée. Et puis il y a tout ce système de communication qui a eu lieu. Et je pense qu'il faut qu'on soit tous extrêmement responsables de nos propos. C'est-à-dire que le système Pachinian qui consiste à dire, et ça a été dit ces dernières semaines, et j'aimerais le rappeler maintenant dans la situation dans laquelle nous sommes, qu'il faut
prendre le temps de la réconciliation, que le temps désormais est non plus celui de la guerre, mais celui de la construction, de relations économiques et commerciales avec avec ces États qui veulent juste notre éradication. Ils veulent simplement notre éradication. Ils veulent que nous disparaissions et qu'à ces moments-là, en fait, on explique que le problème est ailleurs. Quand on essaie en plus de ça de créer des divisions entre les Arméniens d'Yerevan, les Arméniens du Sunnique, les Arméniens de la diaspora, tout ça c'est extrêmement problématique. Et quand par ailleurs ce système de communication, parce que c'est pas simplement Pachinian, c'est tout un système qui est mis au service de cette communication, qu'il y a des relais extrêmement puissants, qu'on lit dans la plume, et je suis désolé de le dire, de l'un des dirigeants de notre communauté, que l'armée arménienne, elle prend exemple sur l'armée chilienne de Pinochet, sur l'armée birmane, sur des armées qui menacent, qui terrorisent leur population. Quand on dit que l'armée arménienne prend exemple sur la Turquie, eh bien on met une cible sur le dos de l'armée arménienne, dans le dos de l'armée arménienne. On décapite l'armée arménienne, on menace l'armée arménienne. Et quand on est en guerre, parce que je ne sais pas si les gens se rendent compte, on est en guerre. Attaquer sa propre armée, ça s'appelle de la forfaiture, ça s'appelle de la trahison. Et quand ça s'est mis en place, que ce soit en Arménie, quand c'est relayé en diaspora, eh bien, on est dans une situation gravissime. Et je crois qu'il faut de la lucidité. Il faut se rendre compte que certaines personnes se sont trompées. Il faut se rendre compte de l'état d'abandon dans lequel sont les populations arméniennes du Sunnique. Donc moi, mon analyse, c'est qu'en fait, ce qui s'est passé, c'est ce qui devait se passer. Et c'est ce qui devait se passer parce que les bonnes décisions n'ont pas été prises, qu'il y a une campagne de communication qui est effrayante, qui est en situation de nous abandonner, de nous mettre à nu face à nos propres ennemis, et que chacun doit faire son autocritique. Jules Boyadjian, vous avez entendu également la prise de position de la France par la voix de Emmanuel Macron dans cette affaire. Pensez-vous qu'elle est à la hauteur de l'enjeu, et quel rôle peut ou doit jouer la France dans cette avancée de l'Azerbaïdjan en Arménie? Moi, je suis extrêmement prudent par rapport aux décisions, aux propos d'Emmanuel Macron. Emmanuel Macron nous a expliqué au mois de septembre dernier qu'il y avait des lignes rouges qui avaient été franchies, et que lorsque des lignes rouges avaient été franchies, elles ne restaient pas impunies. Et il ne s'est rien passé. Donc moi, je suis extrêmement prudent par rapport à l'attitude d'Emmanuel Macron. Emmanuel Macron, pendant plusieurs mois, il a géré un problème de politique intérieure qui est la communauté arménienne de France, et il n'a pas fait entrer ces questions sur la voie diplomatique. Il semblerait qu'il veuille changer de position. Et c'est ce que nous devons défendre auprès de lui. C'est-à-dire que le rôle de la communauté arménienne de France, c'est d'être extrêmement ferme. C'est pas de se contenter de déclarations, c'est maintenant d'exiger que la protection des Arméniens soit effective. Il y a une responsabilité devant l'histoire. On ne peut pas tous les ans parler du génocide des Arméniens. D'ailleurs, vous avez remarqué que cette année, le président de la République n'est pas venu à la rencontre de la communauté. Il a reçu les dirigeants de la communauté, mais il n'est pas allé à la rencontre de la communauté arménienne comme le faisaient ses prédécesseurs François Hollande et Nicolas Sarkozy. Et donc là, ce que nous devons non pas demander mais exiger, c'est la protection, c'est la responsabilité vis-à-vis d'un peuple vis-à-vis duquel il y a une responsabilité séculaire en vertu du génocide qui a été subi par les Arméniens, et donc c'est la protection, et nous devons l'obtenir. Pourquoi la France a une responsabilité particulière dans cette affaire? La France, elle a une responsabilité particulière dans cette affaire parce que déjà, elle a accueilli des descendants du génocide arménien. Et donc, de ce point de vue-là, c'est dans son agenda politique. Et puis, elle a une responsabilité particulière parce qu'elle est coprésidente du groupe de Minsk, et que toute sa stratégie est en train d'échouer. Sa stratégie qui a été, d'une certaine manière, prôner la neutralité pour essayer de faire retomber la tension. Cette stratégie, elle a échoué au mois de septembre dernier, et elle continue d'échouer aujourd'hui. Et puis parce que c'est les frontières d'un État ami qui sont aujourd'hui éventrées et qui font l'objet d'une invasion. Donc moi je suis prudent. Ce que je constate, et ça je veux le mettre au crédit d'Emmanuel Macron, et encore une fois je le regrette, c'est au discrédit de la partie du gouvernement arménien. C'est-à-dire que encore une fois, c'est Emmanuel Macron qui a appelé Nicole Pachinian
encore une fois, vous savez, vous, moi, on a tous des contacts dans l'État. Et à chaque fois qu'on échange avec quelqu'un à l'État, il faudrait fait la partie française prend l'initiative d'appeler Nicole Pachinian, que lorsque Nicole Pachinian est appelé, il dit qu'il n'a rien à demander à la partie française et que tout va très bien et qu'il le remercie pour ses gestes d'amitié. Et quand on échange avec des dignitaires français, des diplomates français, ils nous disent qu'on leur demande d'une certaine manière d'être plus arméniens que les Arméniens. Voilà ce qu'on nous dit. Mais c'est simplement les gens français. C'est également vrai pour les gens du Canada. Quand je parle à mes homologues du CDCA au Canada, ils nous disent que quand ils ont des échanges avec Trudeau leur dit « Mais attendez, vous nous demandez des choses que me demande pas Pachinian ». C'est-à-dire que, et tout ça, les gens le savent. Les gens qui écrivent que l'armée arménienne prend exemple sur l'armée de Pinochet, ils le savent, ça, puisqu'ils leur disent. Et donc, je pense que il y a une responsabilité à avoir vis-à-vis de la situation dans laquelle on est. Donc oui, il faut être d'une extraordinaire fermeté vis-à-vis du gouvernement français. Il ne faut pas se contenter de quelques déclarations. Il faut être dur. Il ne faut pas qu'on suscite de la sympathie. Il faut qu'on suscite du respect quand on est la communauté arménienne de France. Et jusque-là, on a eu beaucoup de sympathie, mais le respect, ça aurait été d'apporter le soutien et l'assistance à l'armée arménienne. Donc voilà, je pense qu'il faut qu'on reste ferme, il faut qu'on maintienne la pression, et c'est tout le sens de la manifestation de la semaine prochaine. Le sens de la manifestation de la semaine prochaine, c'était de mettre la pression à l'époque sur la question des prisonniers. Et maintenant, la situation est évidemment différente. Alors, bien évidemment, le CDCA a été à l'initiative au sein du CCAF, et c'est très bien que le CCAF ait repris à sa main, d'une certaine manière, l'organisation de cette manifestation que nous appelions, avec le Nolseroun, du reste que vous allez avoir au téléphone dans quelques minutes, de ses vœux. Bien évidemment, il faut être très présent parce qu'il y aura des hommes politiques, et aujourd'hui, c'est les hommes politiques français, c'est-à-dire de la droite, de la gauche, qui dénoncent la situation en Arménie, qui sont nos meilleurs leviers, qui sont nos meilleurs relais. Évidemment aussi, les députés de la République en marche, vous allez avoir Daniel Kazarian. Donc il faut maintenir cette pression absolument avec un seul mot d'ordre, le soutien à la sécurité de l'Arménie. Justement, qu'est-ce qu'on peut attendre de l'Assemblée nationale par rapport, est-ce qu'on peut attendre une nouvelle résolution condamnant les agressions et condamnant également la détention des prisonniers politiques? Je pense qu'il faut aller bien au-delà de ça. C'est-à-dire que désormais, la situation n'est même plus de l'ordre du passage d'une résolution au Parlement. Il s'est passé des choses très très fortes à l'initiative des hommes politiques français. Quand on a une délégation, alors là, on sera devant l'Assemblée nationale, mais quand vous avez une délégation conduite par Gérard Larcher, avec tous les présidents, moi je n'ai jamais vu ça, tous les présidents de groupes parlementaires qui se rendent en Arménie pour les commémorations du génocide, dans le contexte de la guerre d'Artsakh, puisqu'en fait c'était ça qui justifiait ce déplacement. On a une opinion politique qui est unanimement, préoccupée de la situation en Arménie. Donc là, ce qu'il faut, c'est pas une résolution, le Parlement est mobilisé. Ce qu'il faut, ce sont des appels clairs, unanimes, en faveur d'un soutien sécuritaire, militaire, à destination de l'Arménie. Alors, Jules Boyages, en réponse, dernière question et réponse courte. Donc, vous avez entendu que la France entendait saisir le Conseil de sécurité de l'ONU, donc peut-être première démarche, et qu'elle se sentait prête, en tous les cas c'est ce qu'a affirmé Nicole Pachinian, à envoyer une force militaire sous mandat de l'ONU, donc ce qui n'est pas acquis, et si besoin. Donc ce qui n'est pas acquis, dont le besoin, il va falloir que ce soit l'Arménie qui l'exprime. Qu'est-ce que vous en pensez? Est-ce que justement la France doit pousser avec les États-Unis pour que cette résolution passe le plus rapidement possible au Conseil de sécurité? On est toujours très préoccupé, c'est-à-dire que quand on pense saisine du Conseil de sécurité, on imagine davantage une force de blocage, une force de d'appui de ces initiatives-là. Donc moi, je suis extrêmement prudent. Je suis également prudent parce que je constate que c'est Nicole Pachinian qui a fait cette déclaration. Non pas que j'ai un doute sur les propos de Nicole Pachinian, mais parce que j'attends de la diplomatie française qu'elle prononce cet engagement. Et on sait que il y a parfois entre l'Élysée et entre le Quai d'Orsay un peu plus que la Seine qui sépare les positions des deux institutions. Donc moi je suis extrêmement prudent. Il faut en tout cas tout mettre en œuvre pour que
il puisse y avoir un soutien dont on voit que le soutien russe n'est manifestement pas suffisant, ou en tout cas il ne permet pas, peut-être en raison des relations compliquées avec Nicole Pachinian, de freiner l'envahisseur. Ce qui est certain, c'est qu'on a une déclaration qui est assez nette de la part de la porte-parole de Biden qui a eu lieu dans la nuit. On a une déclaration claire d'Emmanuel Macron. Donc tout ça va dans le bon sens. Je pense que la Russie n'a pas vraiment envie que le Conseil de sécurité de l'ONU se saisisse de ces questions-là. Donc voilà, il y a encore un certain nombre d'inconnus face à cette situation, et ces inconnus devront être levés, je l'espère, dans les heures qui viennent, avant que la situation ne soit trop dramatique. Moi, je suis prudent. La seule chose que je sais, c'est qu'il faut maintenir la pression. Il faut maintenir la pression parce que rien n'est acquis à ce stade. Rien n'est acquis, et c'est la seule chose qui est certaine, c'est l'incursion, l'invasion de l'Arménie par l'Azerbaïdjan, l'appauvrissement de notre appareil militaire, la grande fragilisation des autorités arméniennes, la division des Arméniens d'Yerevan et des Arméniens de sunnites organisée par le Premier ministre arménien, et des attaques incessantes sur les éléments de sécurisation de l'Arménie. C'est la seule chose qui est absolument certaine. Donc nous, en diaspora, si notre souhait, c'est de protéger, c'est d'éviter cette espèce de grande braderie des terres arméniennes, notre responsabilité, c'est de mettre une pression permanente sur les autorités françaises pour qu'elles apportent tout le soutien qu'on est en droit d'exiger, d'attendre de la part de l'État français en tant que citoyens français qui ont une particularité, c'est d'être sensible au sort de l'Arménie. Écoutez, Jules Boyajian, merci pour ces propos, et on vous retrouvera donc mardi soir à 16h30 devant l'Assemblée nationale. Je vous propose d'ailleurs, Jules Boyajian, puisque vous parliez de Daniel Gazarian, de l'écouter, puisque nous l'avons maintenant en ligne. Daniel Gazarian, bonjour. Bonjour. Alors, vous tenez informé heure par heure de la situation en Arménie et dans le Sunnique. Vous avez publié hier un communiqué avec d'autres élus pour appeler la France à réagir par rapport à ce qui se passe aux frontières de l'Arménie. Quelles sont les dernières informations que vous avez et comment voyez-vous cette situation ? Alors, tout d'abord, je tiens à dire que la situation est des plus préoccupantes. Aujourd'hui, c'est l'intégrité territoriale internationalement reconnue de l'Arménie qui est menacée, puisque, comme vous le savez, les forces armées azéries, sont rentrées sur le territoire arménien. C'est si je puis dire, depuis la guerre terrible qu'il y a eu à l'automne dernier, il y a une succession d'agressions et de menaces de la part du régime de Bakou. Ce qui me rassure un petit peu, c'est de voir que notre président de la République s'est entretenu hier avec le Premier ministre Nicole Pachinian. Suite à cela, d'ailleurs, l'Élysée a émis un communiqué de presse dans lequel il est mentionné très clairement l'attachement de la France à l'intégrité territoriale du territoire, donc à l'intégrité territoriale de l'Arménie. Et ce communiqué mentionne aussi la nécessité d'un retrait immédiat des troupes azerbaïdjanaises du territoire arménien, mais surtout, la France souhaiterait qu'une résolution de la situation des tensions extrêmes qui règnent dans cette région puisse être trouvée par le biais justement du Conseil de sécurité des Nations Unies, le CSNU. Ça me semble indispensable aujourd'hui, puisque en l'état, ce n'est plus du tout le groupe de Minsk qui peut avoir la main, et puis on l'a bien vu, pendant le conflit, le groupe de Minsk semble très affaibli aujourd'hui. Donc, tous nos espoirs reposent sur ce Conseil de sécurité des Nations Unies pour mettre fin, dans les meilleurs délais, à cette agression intolérable du régime de Bakou en territoire arménien. Maintenant, la situation évolue d'heure en heure, de minute en minute,
Et je crois savoir que le Premier ministre Nikol Pachinian a demandé une aide militaire à la Russie. Donc, je pense qu'on y verra un petit peu plus clair sur cette situation et qu'il y aura des dénouements, je le souhaite, heureux, avec une aide militaire sur place pour dissuader les troupes armées azéries de continuer à rentrer sur le territoire arménien. Vous avez condamné avec d'autres députés cette agression de l'Azerbaïdjan. Ne devrait-on pas également prendre des mesures à l'égard de ce pays qui bafoue toutes les règles internationales, tout le droit international, y compris notamment pour les prisonniers de guerre? Alors, cette question, elle a été posée déjà à plusieurs reprises. Il est vrai que concernant les prisonniers de guerre, la situation est des plus choquantes. Nous le savons, l'organisation Human Rights Watch a fait plusieurs rapports en ce sens, mentionnant qu'il y avait toujours des prisonniers détenus dans des conditions qui restent inquiétantes, sachant que dans le rapport, on prouve qu'il y a eu pour certains l'utilisation de la torture. Nous le savons aussi concernant les soldats qui sont morts au combat, qu'il n'y a pas eu restitution des corps aux familles, ce qui les plonge encore plus dans des situations dramatiques. La situation des prisonniers de guerre est préoccupante depuis la fin du conflit, puisque le cessez-le-feu qui a été signé le 9 novembre 2020 stipulait bien dans son paragraphe 8, et je le cite, un échange de prisonniers de guerre, d'otages et d'autres détenus, ainsi que le reste des victimes doit être effectué. En l'état, l'Azerbaïdjan n'a pas tenu ses engagements, alors que l'Arménie les a tenus. Et nous le savons par le biais de ces organisations qu'il y a eu des usages de la torture, qu'on ne sait pas aujourd'hui combien encore de prisonniers demeurent et sont détenus par le régime de Bakou. Et à ce titre, il y a eu une résolution qui a été signée par une trentaine et auquel je me suis associée par une trentaine de mes collègues, complètement transpartisane, dans lequel nous réclamons bien évidemment que la France agisse de tout son poids diplomatique et agisse dans les meilleurs délais pour faire en sorte que ces prisonniers puissent être, qu'il y ait un chiffrage déjà exact, parce que pour le moment, nul ne sait, on parle de 150, on parle de 200 prisonniers, on parle de moins de 100 prisonniers, on est un peu dans une nébuleuse. Quoi qu'il en soit, aujourd'hui, il y a une violation réelle des engagements et du cessez-le-feu par l'État d'Azerbaïdjan. Et je pense que la France doit prendre ses responsabilités par rapport à la situation de ces prisonniers arméniens. Je ne reviendrai pas sur le parc des trophées, qui est une mise en scène macabre et complètement nauséabonde du combat et de cette guerre qui a fait dans le camp arménien beaucoup de morts, et parmi lesquels, nous le savons, beaucoup de jeunes entre 18 et 20 ans. Donc aujourd'hui, il y a une impunité totale des faits et gestes de l'Azerbaïdjan. Et j'espère et je souhaite vivement que la France puisse se positionner et prendre toute sa responsabilité. À plusieurs reprises, j'ai interpellé, dans le cadre de mes fonctions parlementaires, le Quai d'Orsay, le ministre des Affaires étrangères, M. Le Drian. À chaque fois, la réponse qui m'a été donnée était une réponse de neutralité. Je pense que la France, aujourd'hui, ne peut plus se contenter de cette neutralité, de cette posture de neutralité. Il faut aller au-delà, parce qu'aujourd'hui, très clairement, l'Azerbaïdjan a les mains libres pour faire toutes les agressions qu'il veut, sans être inquiété par quelconque État. Alors, vous l'avez dit, il y a une résolution qui est en préparation, que vous avez co-signée. Pouvez-vous nous en dire un peu plus? Quand est-ce qu'elle pourra peut-être arriver à l'ordre du jour de l'Assemblée? Alors, pour le moment, il n'y a pas de calendrier établi à ce jour, mais nous travaillons justement pour qu'elle puisse être travaillée au sein même de la représentation nationale. Et elle inclut bien évidemment l'obligation du droit international humanitaire qui exige
le rapatriement immédiat des prisonniers de guerre et la libération des civils. Et en l'état, aujourd'hui, ce n'est pas le cas. Ce n'est pas le cas et on se rend compte que face aux agissements du régime de Bakou, au plein pouvoir de M. Aliyev, personne n'ose le ton. Donc, c'est déjà une bonne nouvelle de voir que suite à cette incursion des forces armées azéries en territoire arménien, notre président de la République, Emmanuel Macron, a soutenu le Premier ministre Nicole Pachinian en s'entretenant avec lui et en faisant ce communiqué de presse. Mais on est en droit d'en attendre un petit peu plus aujourd'hui. Un discours d'amitié entre la France et l'Arménie, et cette amitié est réelle et a toujours été, quels que soient les gouvernements en place. Mais je pense que, fort de cette amitié, il est important aujourd'hui qu'il y ait des actes, et des actes forts de la part du gouvernement français pour tendre la main au gouvernement arménien afin qu'il y ait une solution dans les meilleurs délais qui soit trouvée pour assurer la sécurité et surtout pouvoir assurer aux Arméniens du Karabakh et d'Arménie, bien évidemment, la possibilité de vivre enfin dans la sécurité et dans la paix, ce qui n'est vraiment pas le cas aujourd'hui. Que pensez-vous de la réaction de Ilham Aliyev qui, suite au message adressé par le président français Emmanuel Macron, lui a demandé de se mêler de ce qui le regardait? C'est les pleins pouvoirs de M. Aliyev, c'est de la provocation. Il est dans la provocation, il est contré par personne jusqu'à présent. Donc, il se permet tout. Il se permet tout. Et aujourd'hui, nous constatons d'une façon très attristée qu'au niveau européen, notamment, à part le président de la République Emmanuel Macron qui prend des positions et qui s'entretient, je pense, assez régulièrement maintenant avec le Premier ministre Nicole Pachinian, il n'y a quand même pas beaucoup de pays qui élèvent le ton et qui marquent leur désapprobation par rapport à cet État, cette dictature qui veut faire main basse, très clairement, en plus des territoires du Haut-Karabakh, certainement demain sur l'Arménie. Petite question politique, puisque dans le sud de la France, un candidat du Rassemblement national, supporter confirmé de l'Azerbaïdjan est candidat et qu'il affirme ses positions. Trouvez-vous normal que la démocratie française permette justement l'arrivée à la tête d'une des plus grandes régions de France d'un supporter de l'Azerbaïdjan? Mais écoutez, c'est pas normal et c'est très inquiétant. Monsieur Mariani n'a jamais caché ses intentions et son amitié vis-à-vis de l'Azerbaïdjan. Aujourd'hui, il est dans les sondages bien placé, malheureusement. Alors, ça ne reste que des sondages. J'ose espérer qu'en région PACA, le futur président de région ne sera pas Monsieur Mariani. Ça sera un signal assez catastrophique pour l'État français de voir une des plus grandes régions de France gouvernée par un homme qui n'a jamais caché son amitié, voire même son admiration pour le régime de Bakou. Donc la situation est inquiétante. J'ose espérer, je sais qu'il y a eu beaucoup de rebondissements en région PACA, mais cette région va être vraiment sous le feu des projecteurs et donnera certainement enfin, j'ose espérer un élan plus positif pour la suite, car ce serait le pire des scénarios que de voir la région PACA tomber entre les mains du Rassemblement national. En dernière question, mardi à 16h30 devant l'Assemblée nationale, un rassemblement est prévu à l'appel du Conseil de coordination des organisations arméniennes de France. Y serez-vous? Oui, bien sûr, j'y serai. Et puis, j'espère que j'y serai aussi avec bon nombre de mes collègues députés. C'est important qu'il y ait un soutien transpartisan, que la représentation nationale puisse soutenir sans faille,
comme elle l'a fait jusqu'à présent, comme l'a fait aussi le Sénat, un soutien sans faille à l'Arménie et au Haut-Karabakh. Et ce qui me fait chaud au cœur, c'est que ce combat-là, pour l'Arménie et pour les territoires du Haut-Karabakh, il est complètement transpartisan. Et je tiens à souligner, notamment, parce que c'est important de ne pas oublier l'Artsakh, le Karabakh, qui nous tient à cœur, qu'il y a quand même des collègues qui œuvrent depuis bon nombre d'années. Je pense notamment aux membres du cercle d'amitié et qui œuvrent sans relâche. Il y a une délégation de collègues, notamment avec M. Guy Tessier, président du cercle d'amitié, et mon ami François Pupponi, qui se sont rendus en Artsakh il y a quelques semaines, avec notamment Valérie Boyer et mon ami notamment Jean-Pierre Cubert-Tafon. Donc, tous ces liens forts qu'il y a avec la représentation nationale sont indispensables. C'est peut-être un petit peu un garde-fou, mais ça ne suffit pas. En dehors de ces liens d'amitié très forts qu'on peut nouer, que l'on soit d'origine arménienne ou pas, c'est important de se dire que l'Arménie est centrale aujourd'hui dans ce Sud-Caucase et que menacer très clairement, c'est ce que j'ai mis sur les réseaux sociaux, dans mon message sur les réseaux sociaux, c'est une volonté d'exterminer le peuple arménien qui est en marche. Elle est en marche, elle a été en marche d'une façon dramatique en 1915 et aujourd'hui, elle se poursuit. Et face à cette menace quasiment permanente de l'État turc et de l'État d'Azerbaïdjan, il est vraiment important que nous puissions en France et que le gouvernement français puisse, par des actes forts, prouver qu'il est ami depuis toujours avec l'Arménie et qu'il est là aussi pour la protéger. C'est indispensable. Daniel Kazarian, merci pour cette interview et donc à mardi devant l'Assemblée nationale. Avec grand plaisir et j'espère que nous serons très nombreux pour soutenir les prisonniers arméniens et l'Arménie. Merci beaucoup. Bonne soirée à vous. Bonne soirée. Au revoir. Alors, dans l'optique de cette mobilisation de mardi prochain, mardi 18 mars à 16h30 devant l'Assemblée nationale, place Édouard Herriot, nous avons maintenant en ligne Sacha Vété, le président de la FRA Nord-Seroun, qui a mobilisé durant 6 mois et puis encore aujourd'hui beaucoup la jeunesse arménienne pour venir en aide à l'Artsakh et maintenant à l'Arménie. Sacha Vété, bonjour. Bonjour à tous. Quel est le sentiment de jeunes Arméniens quand ils voient ainsi l'Azerbaïdjan violer les frontières de l'Arménie ? Écoutez, le sentiment c'est le même que au lendemain de l'annonce de la guerre, c'est le même que celui qu'on a eu quand on a su qu'il y avait des prisonniers de guerre qui étaient torturés et massacrés en Azerbaïdjan. C'est de la colère, une sorte d'incompréhension, bien que on peut s'attendre à tout maintenant et on s'en rend compte avec l'Azerbaïdjan d'Ilham Aliyev, mais c'est surtout une forme de colère. C'est surtout une forme de colère et cette mobilisation qui aura lieu mardi, dont on va parler très certainement plus tard, c'est aussi l'occasion de donner à cette jeunesse le moyen et le. Sacha Vété. Allô, on a perdu Sacha. Allô. Oui. Oui. Vous disiez qu'il faut donner les moyens à cette jeunesse. Et il faut donner les moyens à cette jeunesse arménienne de France de s'exprimer et de revendiquer aussi bien que ce soit pour la situation de ces otages arméniens ou pour l'agression, la nouvelle agression, la violation de la souveraineté des frontières arméniennes. C'est très important, très important que la jeunesse soit mobilisée mardi et tout au long de l'année, bien évidemment. Mais ça commence par cette mobilisation de mardi devant l'Assemblée nationale pour la libération des prisonniers de guerre et contre, du coup, la violation des frontières reconnues de la République d'Arménie.
Alors, avant de parler de la manifestation, faisons un point sur la situation aussi en Arménie avec les informations que vous avez. Comment se mobilisent vos équivalents du Aliada Satagan Miutyun en Arménie, notamment justement les sections qui sont situées dans le Syunik? Alors déjà, pour commencer, il faut savoir que nos camarades d'Arménie, donc l'équivalent du Nocheloun, comme vous l'avez dit en Arménie, a été mobilisé depuis le 27 septembre au soir. Ils sont tous rendus sur le front en Aftar directement, sans poser de questions, et parce que c'était leur devoir, ils l'ont fait. Quand ils sont revenus à Yerevan, ils ont pendant 6 mois pris la rue, ils sont sortis dans la rue pendant 6 mois pour dénoncer le gouvernement et pour dénoncer son incapacité à protéger l'Arménie. Et voilà qu'aujourd'hui, on se rend compte avec cet imbroglio dans le Syunik que effectivement tout ce que nos camarades nous disent depuis 6 mois et plus même, que l'Arménie n'est pas en sécurité, que le Syunik n'est pas en sécurité. Nous, on aurait pu se dire en France que ils extrapolent, ils ont peut-être raison, mais ça arrivera peut-être pas. Ben, on se rend compte que tout ce qu'ils nous ont dit et toutes les choses sur lesquelles ils nous ont alertés depuis 1 an maintenant, depuis 1 an et demi, toutes ces choses-là, elles sont vraies. On sait aussi qu'il y a un jogat de la FRA qui est dans le Syunik. Les Yereida Sastagan en font partie, bien évidemment. Mais encore une fois, je voudrais réitérer toute la confiance que nous, la jeunesse de la FRA en France, nous avons envers la jeunesse de la FRA en Arménie. On peut entendre et lire beaucoup de choses en ce moment sur les réseaux sociaux, les Tachnak d'Arménie, les Tachnak de l'extérieur. Mais nous avons toute confiance en nos camarades de la FRA d'Arménie et de la jeunesse de la FRA d'Arménie, qui est la plus mobilisée, qui est la seule jeunesse organisée, qui est dans la rue depuis 6 mois, qui est la seule jeunesse organisée à se battre pour que ce gouvernement-là, on va pas rentrer dans le champ politique, mais qui est la seule organisation à se mobiliser depuis 6 mois et à faire entendre sa voix pour faire changer les choses et pour éviter qu'une situation comme la situation du Syunik actuellement ne se passe. Alors, donc c'est une mobilisation de tous les instants pour nos camarades en Arménie. Et donc vous mobilisez également en France, puisque mardi vous serez devant l'Assemblée nationale pour demander la libération des prisonniers de guerre arméniens détenus en Azerbaïdjan, mais on l'a vu aussi pour dénoncer la situation dans le Syunik. Quels sont les objectifs de cette manifestation? Eh bien, déjà, il faut savoir que, comme l'a dit le président du CDCA, Jules Boyadjian, juste avant moi, que cette manifestation, elle est née de la volonté commune du CDCA et du Nord-Sejound de prendre la rue et de manifester. Elle a été proposée dans une démarche 100% unitaire au CCAF. On a dit qu'on était prêt à... Je suis transparent avec vous, hein. On a dit au CCF qu'on était prêt à travailler sur cette mobilisation-là et la faire au nom du CCF sans souci dans cette démarche unitaire pour donner déjà une nouvelle dimension à ce combat pour la libération des otages et prisonniers de guerre arméniens. On avait vu déjà des petits mouvements isolés faire des mobilisations malheureusement très peu réussies. Et on s'est dit que c'était l'occasion que les structures organisées organisent ça de manière nationale et quoi de mieux pour faire ça que de le faire au nom du CCF. Donc c'était la première démarche, c'était un mouvement unitaire malgré ce qui se passe en Arménie, la situation politique, malgré ce qu'on peut voir ces derniers temps sur les réseaux sociaux que certains s'amusent à se tirer dans les pattes. L'objectif, c'est que cette manifestation, elle regroupe tous les Arméniens et pas seulement les Arméniens qui soutiennent un tel ou les Arméniens qui soutiennent un tel. Donc, cette première démarche d'unité. Ensuite, comme je vous l'ai dit, c'est l'occasion de donner à la jeunesse la parole et l'occasion que la communauté arménienne de France elle puisse s'exprimer et revendiquer. C'est très important. On a pu le faire pendant la guerre, on a pu le faire le 24 avril, pas comme on l'aurait aimé, mais on l'a fait. Et on trouve que c'est primordial de le faire mardi. Et enfin, c'est de donner une dimension médiatique, à l'histoire, au fait que les Arméniens sont toujours détenus en Azerbaïdjan 6 mois après la guerre. Il faut que la presse en parle,
Et le meilleur moyen pour que la presse en parle, c'est que les parlementaires en parlent et que qu'il y ait du monde, bien évidemment, mais surtout et principalement que les parlementaires en parlent, ce qui fait que les médias en parleront forcément. Alors, quel rôle vous pensez que peuvent jouer les députés français justement pour résoudre cette crise des otages? Je les appelle les otages parce que ce sont des prisonniers de guerre, mais en réalité, ce sont des otages. Bien sûr. Bah écoutez, il est important, je pense, que les députés, donc le législatif, mettent la pression sur le pouvoir exécutif aujourd'hui et sur le Quai d'Orsay, même si on sait que c'est très compliqué de mobiliser le Quai d'Orsay quand il s'agit de la défense des intérêts des Arméniens. Il faut quand même continuer à mettre cette pression sur l'exécutif, sur le gouvernement et plus particulièrement sur le Quai d'Orsay pour que la France intervienne auprès de l'Azerbaïdjan et aide à la libération de ces otages arméniens qui vivent dans des conditions, bon, on va pas revenir dessus, mais qui vivent dans des conditions exécrables, on le sait, qui sont torturés, on le sait, qui sont abandonnés, et le pays des droits de l'homme qu'est la France, qui de mieux que ce pays pour intervenir. Moi, je ne sais pas. Il faut que la France, il faut que l'exécutif bouge et on pense que ça peut être fait par la pression mise par les parlementaires. Daniel Kazarian l'a précisé juste avant moi. C'est un mouvement quand même parlementaire. On le voit depuis plusieurs mois qui est transpartisan et c'est bien la preuve que ce combat-là, c'est pas un combat politique. C'est un combat pour la vie et pour la paix pour les Arméniens. Et le Quai d'Orsay n'a toujours pas saisi la chance de l'opportunité d'agir et de bouger et de sortir de sa position de neutralité. Donc c'est surtout ça le rôle des parlementaires, ça va être de forcer le gouvernement français à sortir de son mutisme et de son inaction sur la question des prisonniers de guerre, donc des otages arméniens comme vous le disiez à Aout, mais également puisque depuis l'annonce de l'organisation de cette manifestation, la donne a changé. Le fait d'intervenir en Arménie pour protéger l'intégrité territoriale de l'Arménie, de la République d'Arménie. Sacha Vété, merci encore. Est-ce que cette manifestation donc aura lieu à Paris, je le répète, le mardi 18 mai à 16h30 y a-t-il d'autres rassemblements prévus ou d'autres actions à venir? Des actions à venir, oui. Moi, je parle là au nom du Général Célon. Des actions à venir, il y en aura. Il y en aura dans les villes lyonnaises et marseillaises. Pour l'instant, je vous en dis pas forcément plus, mais il s'agira aussi de bouger sur les questions du partenariat de l'université lyonnaise avec l'Azerbaïdjan et sur cette honteuse comment je puis dire, le fait que Mariani se présente dans la région PACA. On va se mobiliser pour ça aussi, en tout cas au sein du Nord Seloun, et on appellera les Arméniens qui veulent le faire à se mobiliser également avec nous. Mais oui, on va bouger. Eh ben écoutez, merci encore et à une prochaine fois, et rendez-vous donc mardi 16h30 devant l'Assemblée nationale pour la libération des prisonniers de guerre arméniens. Merci à vous. Merci à vous. Et nous avons maintenant en ligne Arat Oranian, le coprésident du CCAF, dont la manifestation de mardi à 16h30 est placée sous l'égide donc du CCAF. Arat Oranian, bonjour. Bonjour. Alors le CCAF appelle à une manifestation mardi 18 mai devant l'Assemblée nationale pour demander la libération de tous les prisonniers de guerre. Dans le contexte actuel de ce qui se passe au Sunnique, cette manifestation revêt une importance toute particulière. On est exactement dans la question qu'on pose avec cette manifestation, à savoir le retour à une situation de droit au Karabakh, une situation de droit dans les relations entre l'Arménie et son environnement, en particulier l'Azerbaïdjan, donc son environnement turc, et le respect des accords de cessez-le-feu donc, qui ont été signés le 9 ou le 10 novembre dernier sous l'égide de la Russie. Donc des clauses qui ne sont pas respectées
on est toujours dans la même situation, oui, on est toujours dans la même problématique, à savoir celle des crimes de guerre de l'Azerbaïdjan, de sa volonté expansionniste, de sa politique et de sa posture agressive. Bon, l'appétit vient en mangeant. Visiblement, l'Azerbaïdjan, poussé par son allié turc, n'en a jamais assez. Et il nous a semblé au CCAF que face à cette situation, à ces provocations permanentes, à cette agressivité, le temps était venu de passer, non peut-être pas à la vitesse supérieure, parce qu'on est toujours très mobilisé sur cette question-là, mais de revenir à la rue, parce que on s'est beaucoup investi durant ces derniers mois dans le travail de communication, de sensibilisation des décideurs, des élus, de la classe politique, des pouvoirs publics, pour obtenir une application plus accentuée sur ce scandale absolu que constitue la prise en otage de 200 Arméniens, de 200 soldats arméniens par l'Azerbaïdjan. Mais il nous a semblé nécessaire de relancer la mobilisation, de revenir à des expressions peut-être plus fortes, en tous les cas plus publiques. Jusqu'à maintenant, on travaille beaucoup, mais on travaille essentiellement dans le domaine de la communication, de la sensibilisation, et il nous a semblé nécessaire d'aller de revenir à la rue. Pardon, excusez-moi, hein, j'ai éteint mon téléphone. Voilà, pour reposer le problème, et la situation actuelle rend cette démarche encore plus pertinente, je dirais. Cette manifestation aura lieu devant l'Assemblée nationale, un lieu important. C'est dire que vous pensez que la France peut jouer un rôle dans la libération des soldats, ou en tous les cas dans l'arrêt de la politique expansionniste de l'Azerbaïdjan. Écoutez, je constate en tout cas que la France est très impliquée, que c'est le pays probablement l'un des pays, probablement le pays le plus impliqué, en tout cas en Europe, et probablement dans le monde. Je crois que c'est dû au travail qui a été mené par la communauté arménienne depuis des années, travail de sensibilisation qui se répercute en effet au niveau des pouvoirs publics, au niveau de l'autorité de l'État, au niveau de l'Élysée. On a eu des prises de position, des engagements très forts du président Macron quand on l'a rencontré le 24 avril dernier. Il nous a reçus pendant 1 heure, on lui a vraiment exprimé nos besoins, on lui a présenté notre analyse de la situation, qui est effectivement une situation gravissime. Je crois que les pouvoirs publics en France ont totalement pris conscience des enjeux, et c'est vrai qu'on arrive aujourd'hui à un engagement de l'Élysée, un engagement du gouvernement sur ces questions-là. Et la manifestation de mardi a pour objet de renforcer cet engagement, de le faire également prendre en charge au niveau de la représentation nationale par les députés, et peut-être aboutir à quelque chose de plus formel sur ce combat-là, qui serait peut-être le vote d'un texte, le vote d'une résolution sur la question de la libération des prisonniers arméniens, qui dépasse le conflit turco-arménien, qui dépasse le conflit du Haut-Karabakh, qui est vraiment une question de dimension universelle, parce que la détention, les traitements infligés à ces prisonniers, la non-information à leur égard, tout ce qu'on peut connaître et savoir de la nature dictatoriale et cruelle et inhumaine du régime azerbaïdjanais, nous fait craindre le pire en ce qui concerne le sort de ces jeunes détenus arméniens. Et compte tenu de l'environnement raciste,
barbare de cette guerre et de tout ce qu'on voit jusqu'à aujourd'hui, c'est toute l'humanité qui doit être interpellée dans ce cas le plus profond. Ce sont toutes nos valeurs qui sont mises en cause, qui sont interpellées. Et il faut une réponse qui dépasse bien évidemment celle des principaux concernés et qui implique au niveau le plus large les pays qui se réclament de la démocratie, de la civilisation et des droits de l'homme. C'est tout l'enjeu et c'est tout le travail que le monde associatif arménien présent dans le CCAF, toutes tendances confondues, parce que là, il ne peut y avoir aucune espèce de clivage, c'est clair. C'est sur ces objectifs que nous sommes en train de travailler et c'est sur ces objectifs que nous voulons mobiliser au-delà du monde associatif la communauté arménienne et la classe politique française, nos élus, les élus de la nation réunis au Parlement. D'où la décision de faire cette manifestation, ce rassemblement le 18 à 16h30 dans les contraintes qui sont effectivement celles des contraintes sanitaires et de la pandémie. Donc, voilà, on a fait cette manifestation assez tôt parce qu'elle va se terminer également assez tôt en raison du couvre-feu. Mais il est absolument nécessaire d'être présent pour réaffirmer tout ce que j'ai essayé de vous dire. Alors, on a vu qu'effectivement, beaucoup de députés français, de tous bords, des députés européens également, je pense à François-Xavier Bellamy, ont pris position pour demander la libération des otages arméniens détenus en Azerbaïdjan. À chaque fois, on a quand même eu des réponses assez molles, pourrait-on dire, du Quai d'Orsay. Est-ce que vous êtes, alors que le président Macron, lui, a plutôt pris des positions assez favorables, assez dures, êtes-vous étonné ou êtes-vous découragé par les prises de position du Quai d'Orsay sur cette question des prisonniers politiques, des prisonniers de guerre? On a l'impression qu'ils sont un peu désarmés, qu'ils ne savent pas quoi faire pour obtenir de l'Azerbaïdjan leur libération. Il y a eu, pour la première fois depuis longtemps, quand même un communiqué du Quai d'Orsay qui s'est prononcé clairement pour la libération des prisonniers arméniens, qui a été repris d'ailleurs par l'ambassade de France en Arménie. Donc c'est un progrès. Il me semble que ça marque une avancée par rapport aux propos intenables qu'on avait dénoncés en leur temps sur la nécessaire neutralité de la France. Quelle neutralité quand un peuple se fait massacrer. Donc, c'est une avancée. Je crois qu'il faut la mettre en regard avec les avancées également de l'Élysée. L'Élysée apparaît en effet plutôt comme une locomotive dans cet engagement-là. Le Quai d'Orsay, comme d'habitude, est un petit peu dans la diplomatie, ce qui est davantage, ce qui correspond d'ailleurs à son rôle. Hein. La diplomatie, c'est essayer de préserver les carreaux fêlés et puis de garder quand même le lien avec toutes les parties. Donc, mais on est à un moment là où, d'ailleurs, tous les élus que vous avez cités l'ont dit, Bellamy, Pupponi, Valérie Boyer, etc., où l'heure n'est plus aux palabres, l'heure est aux actes et il faut véritablement mobiliser. Il y a des choses à faire. J'ai lu avec attention le communiqué de la présidence de la République à propos des derniers événements. On nous parle d'une saisine possible du Conseil de sécurité des Nations Unies. Bon, je crois que le curseur est mis au bon niveau. C'est vraiment une affaire maintenant qui ne concerne plus simplement les Arméniens, mais qui concerne le monde civilisé face à une agression barbare qui s'inscrit dans un tropisme néo-ottoman expansionniste sidère qu'on ne connaît que trop bien et auquel il faut apporter
une réponse la plus large et la plus ferme possible aujourd'hui. Alatoragnan, merci encore et vous donnez donc rendez-vous à tout le monde mardi 18 mai à 16h30 devant l'Assemblée nationale pour ce rassemblement en faveur des prisonniers de guerre arméniens détenus en Azerbaïdjan. Tout à fait. Nous arrivons maintenant au bout de cette émission. Merci encore à nos différents intervenants, Abraham Kasparian, Alatoragnan, Jules Boyadjian, Sacha Vété et Daniel Kazarian. Et je laisse la parole de la fin à Mariette Garabedian. Սիրելի ունկնդիրներ, դուք լսեցիք այսօր քարտյուղտաբլի ընթացքին Աբրահամ Կասպարյան, Armenius TV-ի վերլուծաբան, Ժուլ Բոյաջյան, Հայ-Հեղափոխական Դաշնակցության Հայդատի հանձնախումբի նախագահ, Տիգին Դանիել Ղազարյան, Ֆրանսիայի ազգային ժողովի պատգամավոր, Սաշա Վետե, Հայ-Հեղափոխական Դաշնակցության նոր սերունդի նախագահ եւ ապա Արա Թորանյան, CCIF-ի համանախագահին։ Դուք կրկին մեզ ունկնդրել վաղը Կիրակի ժամը 9:15-ին կամ մեր կայքեջի radio-ipfm.com-ի վրա։ Շնորհակալություն ձեր ունկնդրության համար եւ ցտեսություն։ Carte sur table. Une émission proposée par Hype FM.